Apni wrong number hobo, wrong number hobo de, bro, de. Ai, repeat, repeat, ki wrong number, wrong number kotha koi ase apni bi? Misa misi dia manu ke blame kuri ase, oh. Hey, bro, olop hisab kotha kobi de. Bisi dhamali nakhelibi de, bro, de, apni de. Hey, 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 ore. Moi ekbar khusau, khusau. Yo, yo, so guys. To aji la to ekta rapper na, ajikali notun rapper ulai ase, ekdum moja ase, ki misa kobo guys. Apni moi short clip olop dikhai dibo sai di. Yeah, starting with this fire, then it turned into a flame. Every heartbeat was myself, you wanna call her name. You love me, you're my blessing, not a falling, not a game. You're the reason I'm standing, not collapsing in the rain. Para pack, para pack, pack, yo, yo. Guys, etu ase, etu chukra. To, moi tai ke actually moi advance prank kurise de. Etia bishi moi ek hapta bi hoise tai ke prank kura de. To, tai bi gana ekta release kuribole ase. Ena koa ba moi tai gana release kura de moi bi ekelog te upload kuri dibo koina na. To, tai aji upload kuri thakibo, ekelog te upload kurise moi jun la video na. To, tai ke jai kena support kuribi sabi, Sima manu ase de, Sima manu ase. To, etia moi call prank shuru kuribo, guys. Chalo. Tera ase camera. Call jai. Hello. Hey, hello. Oi, driver. Ha, ki koa? Hey. Kile logai ase apni etu driver to? Kote? Call khan uthai na. Moi saman pothai to, kote ase apni? Kila saman? Apni driver ase nai? Nohoi to. Ha? Nohoi to, moi driver nohoi to. Et, misa nokobi. Apni la te saman pothaise aro. Call bi nothai na ki? Kila saman ase na, bro? Oi, moi etu phone, iPhone to. Are, etu kot la iPhone? Ha? Kot la iPhone? Apni bus driver ase nai? Nohoi to. Ei, misa nokobi bishi. Wrong number hoise la. Ei, wrong number nohoi, etu ba kotha koise nai, bosong tumi moi jon. Moi tu kotha kora nai to, bro. Apni etu phone ena loi na ki harai ase? Hai, moi etu najane de, bro. Ha? Moi etu najane de, bro. Ei, ena nokobi na. Moi jon busu, jua moina, ek moina hoise, moi jon por kotha koise to, apni etu saman, apni hat ba saman loi na moi aro potha to apni call bi notha hoise. Are, iPhone olop dam la ase. Apni moi jon kot te pra log paise na, bro? Moi jon, apni etu Kohima aro etu kiba bus chola manu nohoi, Kohima aro etu Dimapur majote. Nohoi to, bro. Ei, ena tu misa nokoi. Etu number ase na, moi jon same etu number ba kotha korise. Apni wrong number hobo, wrong number hobo de, bro, de. Ai, repeat, repeat, ki wrong number, wrong number kotha koi ase apni bi? Usta ji koi ase. Bosong tumi moi jon kotha koise koi ase de. Etu documents ekta kitab potha etu loisu to moi. Kohima de. Aya. Najane koile bujibi na, bro. Ha? Najane koile tu bujibi na. Moi ekjon log kurai bi nai aro kot la. Are, kile log nokoribo? Etu NSC la driver nohoi apni? Na handyman na kun ase, moi bi najane. Nohoi to. Apni kote bohi na call kuri ase? Location dibi. Moi jon log kuri na kotha kuribo. Nai, nai, etu log la baji nohoi, etu apni phone ena call nothai na, etia uthai ase apni. Ai, moi eku najane etu khan la tu. Ai, bro, etu tu misa nokore apni na. Misa misi moi ke ena call kuri na nokori, moi eku najane etu khan la tu. Ki misa misi, apni etu moi jon kotha kuri ase koi etu, phone tu kote ase aro kile chor kuri na harabo lage? Apni kot pra koi ase, koi to? Moi Kohima te ase to. Bishi dhamali nakhelibi. Ai. Moi bahi ba nai aro log bi ba nai. Ki, apni phone apni loi na ki rough la kotha kuri ase naki? Rough la kotha nohoi to, bro. Bujibi na, manu najane koile ki jabardast koi ase apni? Ki manu ase apni? Ami Sema manu ase. Moi Konyak manu ase to. Ki, ena ki manu hoile bi right to right kotha kuri na, etu moi log kura nai koile ki misa misi dia manu ke blame kuri ase, oh. Hey, bro, olop hisab kotha koribi de. Moi bi ekta Kohima te don ase de. Aya, apni to nobi ki hobi, manu nohoi koile tu tate jabardast kobole ki kam ase, oh? Jabardast la kotha nohoi to, moi jon kotha koi na, etia ki misa koi ase apni? Misa misi call kuri ase apni, wrong number hoise hola. Hey bro, ki? Usai thamli koi ase? Apni misa misi call kuri ase hola, bro. Mistake hoise hola. Hey, mistake la nohoi de, bro. Etu, apni ki call nothai nohoi, etia uthai na ki misa koi ase? iPhone tu kiman la ase? iPhone 18 ase. Etu iPhone 18 na 14 na ki ase, moi eku najane. Moi la phone, nijor la phone tu moi hat te dhori ase. Manu la chor kuri na moi ki pabo? Ki nisa hoise apni? Nisha lagia na lagia eku nakobi na. Moi nisha lagile bi na lagile bi moi true ki ase etu sida sidi kobo. Eh, etu phone tu kote ase koa? Etu bisari ase, etu lagi ase moi. Moi la hat te iPhone 14 ase. Hoile bi etu moi la poisa para mehnat kuri na kinia la ase. Apni tai te ki complain dibo? Moi manu la phone utha manu la jat nahoi. Ai, sabi lagi ase apni? Lagia na lagia la kotha nakobi na, right to right kotha kobi na. Nai, are, apni ki, moi dimag khai di ase to. Aji pusung dile moi jun etu number para kotha kura ase, bro. To aji bi etu same etu call kura ase to. Nai, misa misi koi ase. Apni driver nohoi na, ulta misa koi ase apni. Wrong number hoise de, bro. Moi misa misi inia la jor kuri manu la saman uthai bera bole la manu nohoi de. Aro apni bi bujibi, apni bi jabardast ina koise koile apni bi bhal nahobo. Are, to etu ki galti ase na ki ase? Kusung dile etu number ki, na, apni etu kitia dhura la ase etu number tu? Na manu la loise apni? Bishi dhamali nakhelibi de, bro, de, apni de. Ei, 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 ore. Moi ekbar khusa, khusa, moi bhal para koa time te para bujibi. Moi khusa uthise koile na. Ki kuribo apni? Biya hobo. Moi bhal para soft para kotha koa time te para buji lobi. Ki kuribo? Ami bi Sema la khun ase, apni Konyak la khun ase koile to. Osa, laga lagi hobo aji. Ekbar koa para buji lobi de. Eku nai to, apni bi bhui nai, moi bi bhui nai, manu manu ase, hoile bi right to right kotha kuribi na. Apni bi mota ase koile, moi bi mota ase. Apni bi manu ase koile, moi bi manu ase, hoile bi right to right kotha kuribi na. Tate misa misi manu ke blame kuribole ki kam? Are, sorry, apni to ki? Moi manu la saman jor kuria manu jat nohoi to, bro. Biya napabi. Eh, bro, moi biya napai, moi prank kuri. Oh, inia? Hoi. Oh, apni kun koi ase na, bro? Eh, apni bi eta apnar manu ba text kurise moike, apni, moi prank kuri, bishi prank kuri, moi Pejak Vlog ase moi na. Oh, acha, acha. Ene manu jane na jane? Oh, janise, janise. Kile najanibo? Manu dusra manu ke najanile bi apni ke tu janibole ase, kun kot kot jaga te bohile bi. Ene, ja, epa apni bi YouTube olop khuli na ase koba na? Oh, oh. Ene promote kura na, moi ena prank kuri, moi sob manu na. Chalo, bishi thanks. Aro hoile eku nai, hoile bi etu ki kobo? Moi la contact tu kina kina kuri na paise na, bro? Etu, tai nokobi koise, etu ekta maiki ase, apnar manu Facebook te text koise moi ke na. Oh. Sema manu ase to, cousin ase, ena type te koise tai, mane, apni number khan pothaise. Na, na, oh, profile tu bi eku bi nai, moi check koise hoile bi, eku profile tu nai, tai para text koise, mane, apni ke bi ena prank kuri dibi na. Oh, acha, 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 acha. Ena koa moi check. Oh, moi bi upcoming ase, ini YouTube channel olop start kuri ase ajikali na. Acha, acha, acha. Aro ini sathi khan bishi jon ini support kuri tai khan para bi. Ini etu para ini tai khan moi ke nakoile na bi ini tai khan para kiba kuri dia la hobo. Hoi, hoi, hoi. Bishi support ase apnar manu khan na. Hoi, hoi, hoi. Bhal ase. Ena koi na, moi apni la video bi saise, gana khan tu bhal ase na? Chalo, chalo, apni bi biya napabi, moi bi iman ina prank ase koi na tu iman tak tu etia thaka nai, etu para ini moi bi, moi la kotha tu ini. Etu nai, moi la kotha he biya napabi apni. Etu moi para shuru kora na. Eku nai to, moi bi apni la video tu sai thaki hoile bi ina ahibo koi na no, olop respect thaka nai moi lote ahibo koi na to. Oh, hoi, hoi, nai, nai. Mane iman dur ase na. Thik ase, thik ase.